Dupoto, no mastor pimíl kabiyen. Nolu yampo kolokké biriyém tílayé, bangém tílayé. Odokké sir ngolukké porok bamílo no tayedém dolayé. Ngo bulboga aík tayangém dosudak. Émpila ngom bipak dabu rontak boda Mising tani kirise. Oh, aidak sir, aidak. So, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lukur Lujar Ko. Let's begin. So guys, ngo mél dungai mane sémbulum roast gemang, roast gemang, roast gemang émna. Émpila, sébulu mane asil pukuri lok duné tatiko émpé beren beren noge pek pek pek, kur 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 émna mantíl ludak. Émpinam guys, daril dumapé video sém lomdanna kapokangan dopé start labai. Létík dém tui tusa balla, sé pelukan bandor sé. Gorom dém, sémpéléko. Sémpéléko. Tui titpak sullung. Ako odok léddílo, opana obo somundung émna, létík alla lagda, par parai jindung. Émpila bulu, reel bonai go tunggít gadung. Bulu nei ke sedung é, mane o sodung é. Édémpé sodan sekai. ভুৱা প্ৰচাৰ কৰিবলৈ অধিকাৰ ক'ত পালা? এই অধিকাৰটো ক'ত পালা no? Édém ngolum lagida. No sin, amik controversy lo amin mabong émna yappol endopé agom dém lugela, supak kapil amik controversy majot do amin dun. Ngolum édém lagibo, buta biyapo panna, ektai donna, nang petikut nunna, belanna song monna, ikiye sala rago ragong gan. Dinesh Kaman bísin Joy Morang Jonai Roast Star mé main supé lagimang. Odokké Jonai Roast Star bísin Dinesh Kaman kolok main sutai kamna lupé lagimang. Édém no, kalin mogos dokki lumunpé lagima, sitte butep taiye medung émna emunpé lagima. Monbana no, goro jikidang ne sumnyo jikidang, édém kinmane no. Nonyi nonyi supak junjil duto bongka. No sin kalin mogos do, tani taek borai gela, areng kaman mittup dokki junji muntoka. Tubbun turrin na pagye, odo sagoli rakil toto bongka. Édé édé jabor mogos kiri dokki nolu. Édílo controversy lenyen émnangoi manggo bamna dudan. Aku kuram ne gubora rok pullen ne police mapé sin police dress dém gapongel police ém dariapé level bine ngolukké Tuntun bai Mising Singom. Takam réngamém kumpasudung, Asin Doying YouTube channel sopé, silo lékoda anupé Asin Doying channel so video ko bomala gadungku. Oh, no menjeng rakikol gídot patone nai rokompé porang kangkokol gídot paton. No boma bitakkun. Aru sekom bom bitakkun. Sagoli rakil donna. Sala saddam dodung émna bilomoni notgel donnam pidak. Acha idang ne imane. Sémbulu menjek gual émdang ne emane. Asagé ngom comment ladung Facebook do no aima aimane videos upload dag émna. No aro aropé upload dung. Yeppom bamam aro namdone. Yetchem simam yetche lendone. Sagoli rakil donna. Édé sin pumang émna poroklo. Rok bita édém dodun. Dolai mogos dé kali dubo da. No ngom one abu dé, no ngom sukkan dé. Are no one abu da no mikai lama da. O no supak mastor pé sin idubon. Dupoto, no mastor pimíl kabiyen. Nolu yampo kolokké, biriyém tílayé, bangém tílayé. Odokké sir ngolukké, porok bamílo no tayedém dolayé. Ngo bulboga aík tayangém dosudak. Émpila ngom bipak dabu rontak boda Mising tani kirise. Oh, aidak sir, aidak. Odokké guys, sé buta biyapo pala. Rubon tapong gana kirisok video dé sogo paboi. Odokké guys, see you next video.